Un afectuoso saludo, queridos amigos de España, Italia, Hungría, Noruega, Polonia y República Checa. Estamos felices de haber pasado una semana juntos aquí en Eslovenia. Esperamos que lo hayáis pasado tan bien como nosotros. A great hello to you, dear guests from Spain, Czech Republic, Italy, Hungary, Norway and Poland. We are glad that we could host you here in Slovenia, and we hope it has been so great for you as it has been for us. Invitamos a las niñas de cuarto grado a interpretar Bicicl bajo la guía de la profesora Irena Drobec. Now the girls from 4th grade will sing and dance Bicicl. Please, Mrs. Irena Drobec.